Nos a yega haña hopi kos straño. Nos a yega haña outonan ku tin kos kibrá ku nan a mara ku waya, palu ku nan ta hinka bou di outo pa tene kos na laria. Ya, hendenan ku por ta ta tin putrí bou den outo ku nan ta hinka pida palu bou dje, pida paña, papel, sierto kosnan asina bo por haña bo kuné. Mi funshon na Keurslokaal ta keurmeester. Dus nos ta sòru pa keuring di e outonan, inspekshon tékniko di e outonan. Nos ta kontrolá e outonan riba tur e puntonan tékniko pa keur pa nan ta mas safe riba kaminda. Loke mas ami ta gusta di mi trabou ta ku bo ta haña diferente outo mira, outonan for di añanan bieu ku ta wabi te outonan di mas moderno ku tin awor aki. Ku tur e featuresnan ku tin riba dje, esei ta e kos mas exciting ku bo tin den e trabou. Nos ta haña nos ku ta diferente tipo di hende, diferente aktitut. Nos ta approach nan di un manera mas positivo posibel i mas kontento posibel. Depende bo approach na e hende, mayoria bia su karakter ta kambia. Nos ta haña nos di diferente aktitut, agresivo, nos ta haña nos ku aktitut di hendenan ku ta rabiá, hendenan ku ta spantá tambe pa keuring, ku dor ku nunka nan no hasi esei, nan tin miedu. Nos ta enkurashá nan pa hasi esei, nos ta laga nan mes hasié. Pa nan siña, pa nan por pasa den dje e próksimo bia hopi mas mihó. Tin bia bo tin ku hende grandi ta bini, nan ta spantá ora e bisa yon kuma hopi great ku a yuda nos. Anto ya, ta kosnan tòg great ku bo ta pasa den dje, atmirashonnan ku nan ta duna bo, ha, pa e trabou ku bo ta yuda nan kuné. Ta kosnan leuk ku ta pasa. E proseso di keuring ta bai asina aki, e kliente ta hasi un sita, e ta hasi esei online òf e ta hasi via bentana informashon. E ta bini ku su sita serka nos ku su keuringskaart bieu, e ta pag'el na e kashiera, e kashiera ta registrá esei, e ta haña un papel hel manera esun aki, e ta haña e papel hel aki, ku e papel hel aki e ta bini serka nos ariba na na keuringslokal. E ta pasa ku e outo serka nos na keuring, nos ta kontrolá e outo, nos ta wak kontrolá tur e puntonan ku ta riba e papel, nos ta marka esunnan ku no ta bon riba e papel pa e kliente, nos ta splika e kliente tur e kosnan ku no ta bon, ku e tin ku drecha, anto e ta haña 30 dia pa drecha e outo. Esei nos ta yama un herkeuring. E be herkeuring bo ta paga dies florin p'e pa bo hasi un herkeuring. Si despues di 30 dia e no bin ku e outo, E ta bira un keuring bek di nobo. E keuring di nobo ta kosta 30 florin. Si tur kos bai bon ku e outo, e papel hel aki ta bai paden, e keuringskaart ta wòrdu prosesá, e keuringskaart ta wòrdu tresé te na outo pa e kliente. Nos ta keur outo af riba diferente aspekto ku tin riba e papel aki, ku ta lus, verlichtingennan, pitu, nos ta kontrolá wiper, Nos ta kontrolá e tairanan dje outo, e breknan, seat belt, nos ta kontrolá suspension, nos ta kontrolá shock absorber, tur eseinan bou dje outo, nos ta logra ke ta riba papel el, nos ta kontrolá nan, si den kaso tur eseinan ta bon, e kliente ta un ok di nos, e pone su keurskaart dje outo. Den dado kaso ku e tin kos ku no ta bon, nan ta wòrdu pone riba e papel pa e kliente, e ta wòrdu spliká ta kiko e kosnan ta ku no ta bon ku e por drecha nan mas lihe posibel. Den dado kaso nos tin bia nos adviseran tambe kon pa hasi pa drechele. Si no por bai un mekaniko òf e por buska e piesanan, si tin ku bestel piesa, nos adviseran kiko ta e kaminda mas fásil pa nan por kana, pa nan por drecha nan outo mas lihe posibel i por regresá bèk serka nos pa e keuring. Bon, ami ta bira un keurmeester dor ku fo'i chikitu mi tabata gusta outo i mi a studia den e ramo di outoteknik. Esei mi a hasié na Kòrsou i mi a bai Hulanda tambe mi a siña den outoteknik i ayanan mi a sigui e pasonan pa mi a bira un keurmeester. Dus ayanan mi a hasi mi trabou di keurmeester tambe i ora mi a bin Kòrsou bèk mi a solisitá pa keurmeester, den e kaso no tabata tin lugá na e tempu ei i mi a bai sigui traha mekániko. I na teit a bin un oportunidat abrí pa bira keurmeester na Keurslokaal na Kòrsou i mi a solisitá pa esei i awor aki mi ta un keurmeester na Keurslokaal. Marchena tur hende masha simpel, tur hende konosé mi, mi ta un hende kontentu tur ora, mi ta purba yuda tur hende ku bin ku hopi smak i ya tur hende konosé mi kinan komo un hende hopi simpátiko na modo di bisa, hopi agradabel pa traha kuné. Nos ta traha hopi bushi huntu ku koleganan. I nos ta gusta e trabou. Bon, loke por hasi difísil na e trabou ta ora bo ta yama ku un kantidat grandi di outo. Bo tin hopi outo bo por kontrolá tegelijkertijd. Tin bia bo tin ku hasi hopi kos pareu. Tin bia bo tin ku wak un outo akinan, bo tin ku bira wak un motorcycle ei a banda, un otro outo bira kinan un kolega ta yama bo pa puntra bo algu, un mening di un trabou. Esei ta un kos ku por hasi e trabou un tiki kompliká tin ora. I tambe pa bo organisá e trabou. Dus e por pone tur e outonan den rei manera mester ta, outonan ku tin ku pasa un tiki mas fásil, ak outonan ku bo tin wak mas dip den nan. Esei ta kos ku por hasi e trabou un tin ora un tiki kompliká. Dus pa bo richt e trabou in. I ami ta orguyoso di ta ámtenar pa bo por yuda tur hende ku bo por yuda den e proseso ku nos ta den dje. Nos ta hasiel ku hopi amor tur dia pa nos por yuda tur nos. Nos ta mira nan komo kliente, komo gobièrnu bo ta duna un servisio i esei nos ta orguyoso di ta hasiel tur dia ku smak pa tur hende. Mi nòmber ta Michael Marchena, mi ta keurmeester na Keurhuis Lokaal, mi ta ámtenar.